Ил Түмэн туһааннаах кэмитиэттэрин бэрэстэбиитэллэрэ тыа итиэннэ уһук хоту сиригэр табыгастаах ипотека кредиттээһинин туһунан төгүрүк остуолу ыыттылар. Норуот депутаттара нэһилиэнньэ кыаммат араҥата дохуота кыратынан дьиэлэнэр кыаҕа суоҕун бэлиэтээтилэр. Манна даҕатан табыгастаах ипотека кредитэ баар буолуохтааҕын дьүүллэстилэр. Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕын үп-харчы бастайааннай кэмитиэтин үлэһиттэрэ бу боппуруоска эмиэ сүрүн болҕомтолорун уурдулар. Куорат өттүгэр наһаа элбэх ипотечнай курдук туттуу бар. Онтон тыа сиригэр, тыа дьонугар олох кыра дии ханаллах. Ити туохтан таккарай дириэ буоллахха, бу вопрос тахсар. Биһи дьоммут тыаҕа олорор дьоннорбут үптэрэ-астара кыра. Кыайан банк тугар кыайан эппиэттээбэттэр. Инньэ гынаннар бу манна кыайан ылбаттар. Тыа сиригэр бу тутуу наһаа кыра аҕыйах дии ханаллах. Онон мин санаабар бу инники өттүгэр бу вопроска маны көрүөххэ наадалаах, ипотеканы кимиэхэ биэрэргэ диэн.